back to the Gideon's Family TV. How you all doing? Welcome, guys. Welcome back again. Greetings to everyone out there. Welcome back, guys. Please, guys, if you have seen my video for the first time, you have not yet subscribed, please, please, please subscribe. Help your sister to grow. Subscribe to my channel. You are always welcome. If you are my returning subscriber, oh my God, I love you all. Thank you for coming back. Thanks for your love, for your comment. I really appreciate them all. So, guys, today we are going to be talking about child benefit. In this video today, we are going to be talking about child benefit. How do we use it? How do we manage it? How do we keep it for the future of our children? This is what we are going to be talking about today. Please, guys, watch this video to the end and leave your comment below. Please, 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 please. So I'll be using our local language. You know the way we dey do am for this channel. We always carry everybody along. So that is what I'll be using today. So today I'll be talking about child benefit. Why government dey give us that support for the children future, or why government dey give us that support make we take dey take care of these children? Wetin we suppose to dey use am do? How we suppose to take dey keep am wait for the rainy days of the children or for their future? Wetin their future go come be like for them? So na im be wetin we go dey talk about. So for me, I feel say that money wey dem dey give them, dem dey say make we dey keep am make those children take go school. Dem no say make we use that money take dey do shopping for them, everything. Take dey do shopping or buy clothes for them or use am do something back home for our own good. So for me, I no feel say that money na for wetin dem use am mean. That money na to keep for that pikin so that if you wan enter university tomorrow, you go know say, ah, mommy or daddy don save something wait for me. So life go dey very simple for me. Or that money be say if that pikin reach 18 years, if e be say you get your own savings wey you dey save for that pikin, you fit keep the thing. If that pikin reach 18 years, you fit use am take surprise that pikin. Sorry, guys. You fit use am surprise that pikin in the sense that you fit use am take mortgage house for am or still take put join am take do something. If na car you wan buy, anything wey you be say you wan buy for that pikin, make e take start life, or na 20 years, depend on you. So make that pikin take start im own life. Na im be wetin I dey try to talk about. Abeg, that money wey government dey give us, make we take dey take care of these children. Dem no say make we dey use everything finish, or dem no say make we dey carry am go Nigeria or anywhere take dey do something back home. No be wetin dem use am mean. Dem use am, dem tell us say this money, keep am with this pikin. Maybe that money dem fit dey give that pikin as e complete 3 years, depends, or since wey dem born am, because depends on the country wey you be say you dey. You understand? Dem fit say, okay, from this pikin don reach 3 years now, we dey give you like 150 euro till that pikin complete 18 years. Ah, that money na very good thing, and that thing wey dem put for ground for us, make we ourselves wey come from another country still benefit from. Na still good thing. If that kind thing dey where we for dey come say government go dey reach out to all the children, ah, suffer for no dey Africa like that. Most of the children for dey go school, finish their school, go enter better job. E no be like this place wey be say we get many opportunity. Abeg, parents, make we no just misuse am like that. Make we try that money wey dey give those children so, make we say take for support as a parents. Government go say, I go dey give you this so so amount every month, make you dey add join am take dey take care of the children. Dem fit no just talk am put for mouth, or make dem write am for the paper say this money we dey give you, use am take dey save for the school of this pikin. Dem fit no talk am like that, but na wetin for me, na wetin dem use am mean say keep am wait for this pikin in case of rainy days. You understand? If you na parents wey be say, mother or father wey be say you wan dey shine or you wan dey live big life, wey be say you just depend on that pikin money, go work. If you dey work now, you go see the, you go even dey add join that pikin own, dey save wait am. Before you know, that thing e no go too heavy for you for future again. You no just depend on that money alone. Go work. If you work now, if you be mother wey be say you get many children, you no fit work full hour, dem dey see 2 hours, dem dey see 3 hours. You understand? Still go work, make you fit still say support the man. But if you get small pikin for hand, for abroad, women no dey give excuse again for abroad, because if pikin don reach 3 years, na must that pikin must go school. So if that pikin, if you no fit work before that 3 years, once that pikin reach 3 years, put am for school. If you put them for school, go your work. If na 2 hours, 3 hours, before they close, you come back, come do homework wey you wan still do for house, or if na school you wan still go, depend on you. Just dey try do something, make money still dey come from that place. Abeg, maybe say in future of those children, they no too just, you no too just depend on your own side. You know say the one wey government dey give you since, you still dey save am and you still dey work during that period of time. Na im be the thing. Abeg, I just use this video take beg una say abeg, that money dem no give us make we take chop or make we take buy different different food for house or make we take beautify the children life. No, dem give us that money make we save in case of the rainy time of those children. Na the future of the children na im dem dey look about, no be your own. Na the children wey just dey grow dey come, you know, we don still grow, we don still see wetin life be. You say una understand. So abeg, you see some children now, if they just dey like 14, 15 years, dem go dey work for this fast food joint, McDonald's, KFC, Burger King. But if you ask those children say, ah, why you no go school? Dem say yes, dem dey go school. No be say dem no dey go school, but dem dey find money wey dem wan take further their education. Na im be the wetin I dey talk. Maybe the parents dem no fit meet up with that money. You know, abroad, if you know your pikin never reach there, make una try dey ask question. People wey be say their children don pass university level, you ask dem say, ah, na so the money wey dem dey pay for the school dey be? Abroad, school na money o. Abeg, school na money. Make you try get this mentality for your brain. School na money. School, as pikin dey grow, if you want a better future for your child, say, ah, you dey see other children dem be medical doctor, you dey see dem dey work for office, dem no dey work all this strong work, dem just dey computer 24/7. Be ready to spend for your child. Be ready make you spend, make that pikin make sure, make you make sure say that pikin really go school the way you want am. Be say you no go, that pikin may still profit from the school side. So you go see dey follow people wey be say their children don still enter university. You dey ask them question say, ah, na so money wey dem dey pay, na so e big? You go, so that make you dey save for the rainy days. No just dey use that money dey do something back home, or you dey use am beautify yourself, beautify the children, buy different different clothes. No, no be wetin that money meant for. If e be say dem dey give you 150, if you dey save like 100 euro for them, then 50 euro you fit dey use am do shopping. You understand? But I know say 50 euro no go reach, but go work. If you get the opportunity, go work so that you fit dey put join their own money, so that in future time you no go come dey think say, ah, God, my pikin don dey 16 years or 17 years old. Hey, see as I wan do this. You know, all those age na children take dey do driving license, dey do many things. So you need to dey spend. You understand? Money, you go spend money. So now you need to dey save for those days before e come. If you fit save for those days, if the time come, the thing no too hard you like that. Abeg, make una try still dey hardworking. We the mothers, we know say men dey always go work. At least we wey be women wey no go work, at least if we no get small pikin wey be say e dey give us, take our time, if the rest don go school, go look for part-time work. You go still dey assist your husband. The man go still dey grateful, you go still dey happy. You understand? If na the man una dey save, that one wey you dey work, if na 400 euro or 500 euro, you go use am take dey do shopping for house. That one wey government come dey give, una go still go save that one. Maybe your husband own, if you dey receive about 1,800, 2,000, or depends on the work wey your husband dey work, you fit dey keep 1,000, half of the money. You understand? You dey keep half of the money, una go use the rest do wetin una wan do, because everybody get your own project for hand, so that that rainy time wey that pikin wan take enjoy that thing, e no too dey stressful. Abeg, because we no see that kind, most of us, not be all of us, we no see that kind opportunity wey be say as we dey reach 18 years or 19 or 20 years, house don dey there dey wait for us, driving license don dey wait for us, so we no stress ourselves for all those things. Abeg, make we still try. At least if you do one of those things or education part, one of those things for your children, our life no go too hard them again. Na you yourself, you go enjoy them. So as they just dey finish school, they dey see work, no suffer again na. You yourself, you go enjoy from the wetin you don already put for ground. The water wey you don already pour for ground go begin dey grow. Crop wey you don put, the water wey you don, you go begin dey, you understand, dey grow. You go dey see the thing wey be say you use am do. So abeg, na the topic wey I bring be this: child benefit no be us to dey eat am or make we take dey do something back home. Make we try to dey save for our children inside. Even though we no fit save everything, try save inside for your children. Abeg, abeg, na im be wetin I just bring. That money na savings dem use am mean. If you really read am well, maybe the pikin dem dey give am from when dem born am or from 3 years. Depend on the country where you dey, go open account for that pikin, dey deposit something for am before that 18, 19, 20 years wey be say pikin wan really dey do im own things. You don still waka for am for im life. That pikin go dey very grateful for us. Go be proud. Mom, Dad, I'm proud of you. You understand? Oh my God. Thank you all. I really appreciate you all. Thanks for your love, for your comments. Okay, guys, I will leave you guys now. Please subscribe, like this video, leave your comment below, share to your loved ones. I love you all. See you in my next video. Bye bye.